cieux, viens à mon aide. Seigneur, viens à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans le ciel, Amen. Alléluia. Roi du ciel, consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et de natalité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es monté, Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et de natalité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es monté. Verbe coéternel au Père et à l'Esprit. Toi qui vis de la Vierge comme notre salut, nous te chantons, nous te fidèles et t'adorons, Seigneur. Car tu as bien voulu souffrir en montant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Œuvre éternelle au Père et à l'Esprit, toi qui es né de la Vierge pour notre salut, nous te chanterons, nous te fidèles et t'adorons, Seigneur. Car tu as bien voulu souffrir en montant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Œuvre coéternelle au Père et à l'Esprit, toi qui es né de la Vierge pour notre salut, nous te chantons, nous te fidèles et t'adorons, Seigneur. Car tu as bien voulu souffrir en montant sur la croix, pour essuyer la mort en ta chair et ressusciter les morts en ta sainte et glorieuse résurrection. Psaume 118, strophe 18. Brûlante est ta parole, Seigneur mon Dieu. C'est pourquoi ton serviteur l'a aimé. Brûlante
Seigneur, droiture que tes jugements. Tu imposes comme justice de ton témoignage. Comme entière vérité. Le zèle de ta maison me consume, car mes oppresseurs oublient ta parole. Après s'être éprouvés entièrement, ô Seigneur chéri, Chétif que je suis méprisé, je n'oublie pas tes préceptes. justice éternelle que ta justice. Vérité que ta Angoisse, oppression m'ont saisi, tes ordres font mes délices. justice éternelle que ton témoignage. Fais-moi comprendre et je venirai. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles, Amen. brûlante est ta parole, Seigneur mon Dieu. C'est pourquoi ton serviteur a gémi. Psaume 126. Bienheureux êtes-vous, Alléluia. À vous sont révélés les mystères du royaume des cieux. Si le Seigneur ne bâtit la maison, en vain peinent les maçons. Si Le Seigneur ne garde la ville, en vain la garde veille. en vain tu avances ton lever, en vain tu retardes ton coucher. Mangeant le fruit de violeur, quand il comble son bien-aimé qui est mort. C'est largesse du Seigneur que des fils, récompense que le fruit des entrailles. Par la misère, par la main ainsi existe la jeunesse. Heureux celui qui de ses traits a pu remplir son carquois. C'est la place quotidienne grotesque. Il s'intègre à ceux qui l'attaquent. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles, Amen. Psaume 127. Heureux qui craint le
crains Dieu. Puisses tu vois Jérusalem dans le bonheur et voir les fils de tes fils, paix sur Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de Moïse, page 251. Écoute, ciel, je vais parler, la terre entendra ce que dit ma bouche. Que ruisselle la pluie de ma doctrine, que descende la rosée de ma parole. Comme des ondées sur la verdure, comme les averses sur l'herbe. Des enfants sans tache, engeance fourbe et tortueuse. Est-ce ainsi que vous payez le Seigneur, peuple insensé et stupide? N'est-ce pas lui qui t'a acheté, ton Père qui t'a fait et te maintient? Rappelle-toi les jours d'autrefois, repense aux années révolues. Interroge ton Père qui te rappelle, tes anciens qui t'en fassent le récit. Quand le Seigneur dota toutes les nations, quand il répartit les fils d'Adam, il fixa les frontières des peuples, suivant le nombre des fils de Dieu. Mais le lot du Seigneur fut son peuple, Jacob sa part d'héritage. Il découvre au pays de la steppe, dans le lugubre chaos du désert. Il contrôle, il élève, il le garde, comme la femelle de ses yeux. Tel un aigle qui excite sa nichée et plane au-dessus de ses petits. Il déploie ses ailes, il le prend, il le porte sur son panache. Le Seigneur seul l'a conduit, pas de Dieu étranger avec lui. Gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, Pour les siècles des siècles. Amen. D'un moine de l'Église d'Orient au cœur de la fournaise. L'amour devrait donc déborder et aboutir à la joie, nous rendre conscients de la joie et transformer ainsi toute notre existence. Il se peut que la vie nous apparaisse comme sombre et embrumée. Cependant, si nous prenons conscience que nous possédons Dieu, l'amour et le monde, nous nous ouvrirons à la joie. Alors,
nous nous laisserons simplement aller sans pouvoir expliquer rationnellement ce qui se passe en nous à ce moment-là, et notre vie tout entière deviendra un chant. Parce qu'elle possède le monde, notre âme découvrira la joie avec ce sentiment: le monde est tout entier en moi, le monde a été créé pour moi. Il revient à chacun de nous de découvrir la signification de chaque feuille, de chaque fleur, du mouvement de chaque animal, du désir de deux êtres humains de se rapprocher. Même des forces physiques comme l'attraction, la gravitation, peuvent être interprétées comme des formes d'amour, de besoin d'union, de rapprochement, et créer en nous la joie. Si nous savons voir que le monde tout entier aspire à s'unir, que le multiple est appelé vers l'un, si nous pensons que c'est l'amour, comme disait Dante, qui meut à la fois le soleil, les étoiles et les âmes, alors comment pouvons-nous ne pas être joyeux? Si nous croyons cela, notre âme devient libre et elle va chantant. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire du Père. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire du Père. Je tombe à genoux devant le Père, qui est la source de toute paternité. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire du Père. Lecture de la lettre de Saint Paul apôtre aux Éphésiens. Frères, je tombe à genoux devant le Père, qui est la source de toute paternité au ciel et sur la terre.
Lui qui est si riche en gloire, qu'il vous donne la puissance par son esprit pour rendre fort l'homme intérieur. Que le Christ habite en vos cœurs par la foi, restez enracinés dans l'amour, établis dans l'amour. Ainsi, vous serez capables de comprendre avec tous les fidèles quelle est la largeur, la longueur, la hauteur, la profondeur. Vous connaîtrez l'amour du Christ qui surpasse tout ce qu'on peut connaître. Alors vous serez comblés jusqu'à entrer dans la plénitude de Dieu. Gloire à celui qui a le pouvoir de réaliser en nous par sa puissance infiniment plus que nous ne pouvons demander ou même imaginer. Gloire à lui dans l'Église et dans le Christ de Jésus, pour toutes les générations, dans les siècles des siècles. Amen. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi. Imaginons une feuille de papier. Combien de dimensions possède-t-elle? On pourrait bien dire deux, la longueur et la largeur. La troisième, l'épaisseur, peut être considérée comme négligeable, tellement elle est insignifiante par rapport aux autres. Notre feuille pourrait en théorie exister dans un monde de deux dimensions, dans un monde tout plat. Y exister, y être très bien et ne s'imaginer rien de mieux. Or, c'est justement cette troisième dimension de l'univers dans laquelle elle se trouve qui lui donne tout l'espoir de ses possibilités, qui ouvre devant elle des capacités nouvelles. On peut la plier, on peut la froisser, on peut en faire même de l'origami. Il est de même avec l'homme. C'est qui donne la pleine ampleur à nos capacités, à nous, des êtres dits XYZ, dans l'univers XYZ. Ce n'est pas l'extension d'une de ses coordonnées, ce n'est pas l'exploitation maximale des possibilités offertes par notre monde. Non. La plénitude de l'homme ne vient que de Dieu. Ce n'est qu'en entrant dans l'infini de la vie de la Trinité, dans cet espace sans limite, ce n'est qu'en se perdant en celui qui est le tout, celui qui est l'infinitude même, celui qui est toujours tout autre et toujours plus grand, infiniment plus grand, que l'âme découvre la vraie immensité, l'immensité de Dieu, du monde et d'elle-même, en elle. L'immensité de Dieu, l'infinitude de Dieu, la plénitude de Dieu. Que le Christ habite en vos cœurs par la foi. Ainsi vous serez capables de comprendre quelle est la largeur, la longueur, la hauteur, la profondeur. Alors vous serez comblés jusqu'à entrer dans la plénitude de Dieu. La largeur, la longueur, la hauteur, la profondeur. L'immensité de Dieu. L'infinitude qui seule puisse remplir notre cœur. L'espace au-delà de tout ce que nous ne pouvons demander ou même imaginer. La plénitude dans laquelle l'âme découvre que jusqu'ici elle n'a jamais vécu vraiment. Avançons par la porte étroite où tu ne peux rien emporter. Entre dans le lieu de ton cœur profond qui contient celui
que l'univers ne contient pas, dit notre livre de vie. Car il y a bien une porte étroite, une porte unique par laquelle on puisse entrer là où s'élargit l'espace de notre tente, le Christ. Lui, l'infini incarné, la porte de l'infini. C'est en lui seul que l'on peut dépasser toutes ses finitudes et s'approcher à cette immensité où plus rien ne subsiste que le Dieu infini, où l'âme immergée dans la vraie plénitude, unifiée en celui qui est un, élargie en celui qui est tout, rencontre l'infini et le sait, c'est Dieu. Seigneur, nous te prions. Pour ceux qui, dépouillés de leur force, s'abandonnent à toi, Seigneur, nous te prions. Accorde-leur de devenir les témoins lumineux de ton espérance. Pour ceux que tu appelles à l'amour des ennemis, Seigneur, nous te prions. Conduis-les sur les chemins de paix et de pardon. Pour ceux qui comptent sur nos prières, Seigneur, nous te prions. Ouvre-leur ton cœur miséricordieux. Saint
Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, rends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, rends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu éternel et tout-puissant, fais-nous toujours vouloir ce que tu veux et servir ta gloire d'un cœur sans partage. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.